Ондала шикер. Иң матур жырларны сайлап кына, ерсек бұл иллерді сайрап кына. Иң матур жырларны сайлап кына, ерсек бұл иллерді сайрап кына. Әзірек мұна іс шығып, бұрынлар ғалгәшін кәз жұмшап кетейін ту ол әйбәт әліп кетейін деп. Әй, әйбәт болды шәлің мұна шуынды қабарды, негін әші келі е, мұна тағы бейләлі деп әйтушілер де бар шылай зақаз берелер. Мұна кеше әтікті мұна шушылайғына бұла. Татарыстан қалқы тұрмасын деп еді. Мен ауылы бізді бейлідір е, қисапшымы ол, ұқытушымы ол, анан сын кебетшімы ол мұна, фельдшірмы ол. Хәр бір кішіде бізді шәл бейлі. Мұна шушылайларыны бейліп нейтіп саттық енді мұна, өсалдық енді бөшіртларығызны мұна біз. Шәлдер бейліп, шәлдер сатып, әкалқызда бейді башта тойлап қағына шәлді, онаны көпмақ шәбеділер. Әзі бейді ояда отырмайыз, енді шапылдық білен шапылдата біз. Әуәлі мен әшуші оя білен татып, оялы итірғаны ер. Енді мотор дейттіріп, нетсінлер енді сапласынлар е балаларымыз, өтіп не бір шуына. Әйе, Міне, жұш айттырып қоябызды. Міне. Міне. Сулағай. Сулағай? Сулағай, әті шекелі сулағай мен. Дегізді. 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 Әрлі тұрған айттырып ясы бұл қазір. Башта құл білен уақылап шығалар мамықтыны таратып, анлары шұшының білен язалар, аялау, язу деп аталайынды. Міне шұшы бола. Міне. Мені анларыңды үрлерге бірінде ағы, юқ, қорасы, юқ, мамық бетінде ол бөлдірінде. Тегіз бұла. Ағы, қорасы бірге, бүтін өсті бірге тегіздені. Ұталы біткешкен тегіз матур шәл шыға шыңын. Мен шушай бұла. Мен шушай бұла. Мен шушай шәлләрі біз. Енді шәл бәйлерге біз ерте үйрендік. Мен енді ұқырға кіргенде, 7 яшымды тұтырған уақытта шәл инәсі тұтып, әніге шет бәйлерге болыш атырған енді. Біздің уақытта шулай ерте үйренілдір енді ол. Ол уақытта аның тұрмыш үшінде, семья үшінде пайдасы бар енді. Ауыр шырлар бет енді ол. Міне шул уақыттан берілі біздің айырылғысыз шұғыл, айырылғысыз дұл енді ол. Мұна шушында креслада енденің бір үші, әне кішілерінің күзгі алдысы білен ой бір бұла енді, әменім ол үш орны. Әне үрлі тұрған машинам, бәйлі тұрған әйбірлерім, қойсы керек. Мұна әлі наски сұрағанлары, наски да бәйлім әлі, наскиім да башланды. Түрлісін бәйлейбіз, қазір бейді шәлген әту біл. Касын кетіп, үш пішпақ етіп те бәйлейбіз, шап кетіп те бәйлейбіз, бейлің наски етіп те бәйлейбіз. Шараф етіп тәвейлейбіз, кімген енді әйбір керек. Ақ шәліні ақ мамықтан. Ақ мамықтан, мамықтан өзін шәліп білі өтілілер білен жуып. Тұжы жуып бәйлейбіз енді. Жуып бәйлейбіз. Жуып бәйлегеннен соң да ақ шәліні ағартыр үшін жаңа тәден бітіргеннен соң ансын енді ағартып кейіргеге кейірмеше етіп болмай. Ағарту керек ақ шәліні. Ақ болғаш ақ етіп жаратамыз бетінде. Міне шұнлық білен, әгер бізнің тіге Кукмара аяқлары, біздің Татарстан аяқларыны, Оренбургтарда, Шубаклаградларда бәйлілер бекінде. Біздің Татарстан үшін, біздің Татарстанына бәйлесе, біздің шәлілер жетмей. Міне шұл бүтін күші де бәйлемеген мүкілі дәйінді ол. Ну, шәл бәйлепті ол енді кірімні. Ішіліп кіртірге керегінден, ол шәл бәйлеу бейті ол. Ол іші болмаған кішіге ғына, бұн ұждайынны ғына жарғы. Ол паядыр барып, ішіліп қойтып, кірткен ақша нейрегінде. Бұл үйде отырып, мен шол бейбір күрайтып, үшті құрайтып, отыру, бұл хоббі үшін ғына жарғы. Әйе, тек отырмас үшін бізге пенсионерларға енді әзірек бейне болсын деп. Шолай ары енді, ну, мен әйтмем ешлер шәлбейлеп үйдегіне отырсынлар деп. Аларға ешлерге іш болсын. Әйтем бейт, әлі өзімде мен әзірек шушы тирәдегіне барып байтып, 3-4 сағат іште тұрған іш болса, рәхетінені барып байтырайым. Бұл бет кіші білен аралашу бүтінде, екінші түрлі әйдір. Шәл мотор шықсын үшін, міне бұл үлішлерін тұжы жеріне жеткіріп ішлерге керек, аялау білен үрлеу тегіз болмаса,
Шәл матур чыкмый. Аны үзеңчә шамалап, кулың белән туйымлап җибәрәсең инде. Ул җуан да булырга тиеш түгел, ул артык та булырга тиеш түгел. Шул кирәк булганда шушында яхшы нәрсә белән дибез.